La Grèce, pays de la culture et de l'hospitalité, accueille le congrès mondial du don de sang bénévole. Du 6 au 8 juin 2025, le cœur du don de sang bat fort dans un lieu riche d'histoire, doté d'une beauté naturelle inégalée et d'un patrimoine culturel profond. Des paysages à couper le souffle, des monuments anciens qui racontent des histoires de siècles passés et une terre qui produit des produits uniques. Un décor qui allie tradition et modernité, prêt à accueillir un événement d'importance mondiale. Voyage à travers les saveurs et les arômes de la région, des produits d'une qualité exceptionnelle qui mettent en valeur l'authenticité et l'héritage gastronomique riche du pays.
Également, le premier jour du congrès, avant le début des travaux, se déroulera la cérémonie d'allumage de la flamme du relais de la Fédération panhellénique des associations de donneurs de sang bénévoles au monastère sacré de la Panagia Corfiotissa à une altitude de 730 mètres. Dans ce lieu sacré, la flamme du don de sang bénévole sera allumée. Une cérémonie empreinte d'un profond symbolisme, marquant l'engagement envers la solidarité et unissant des personnes de tous horizons autour d'un même objectif, la promotion du don de sang bénévole. Cet été, notre cœur battra en Grèce, à Xylokastro, lors du congrès mondial du don de sang bénévole du 6 au 8 juin. Un moment unique qui inspire et unit. Un appel à la vie, une opportunité de faire partie d'un effort mondial pour un monde autosuffisant en sang bénévole. Bonjour tout le monde. Bonjour chers amis donneurs de sang. Bonjour chers amis membres de la Fédération internationale des organisations des donneurs de sang. Par ce message, je vous informe que l'Assemblée générale de la FIODS aura lieu cette année à Xylokastro, Corinthe, en Grèce, le 6, le 7 et le 8 juin. Cet événement humanitaire sera organisé par la Fédération grecque des donneurs de sang et la FIODS. Cette année, on a eu la chance d'organiser deux événements importants pour la FIODS. Le Forum des jeunes, qui a eu lieu à Corinthe, et l'Assemblée générale avec une journée scientifique qui aura aussi lieu toujours en Grèce. La Grèce, ce grand pays de la fraternité, de la joie, de l'amour et du partage. La Grèce, le bastion de la civilisation humaine, et pays des dieux mythiques, qui ne connaît pas Zeus, Héra, Poséidon, qui ne connaît pas Hercule, qui ne connaît pas Aflaton. Pays des merveilles, pays de la culture, de l'art et de la fraternité. Olympe, c'est un grand symbole de la fraternité humaine. C'est à partir de là que l'on a fait des jeux un moyen d'unifier les humains autour d'un symbole qui est la fraternité. Merci. Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Χρήστος Πρωτόποπας, πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Εθελοντών Αιμοδοτών. Θέλω να σας ευχαριστήσω όσους έχετε δηλώσει τη συμμετοχή σας μέχρι σήμερα για το Παγκόσμιο Συνέδριο της Εθελοντικής Αιμοδοσίας που θα γίνει στη χώρα μας, την Ελλάδα, και να καλέσω όλους τους υπόλοιπους που μέχρι σήμερα δεν έχουν δηλώσει τη συμμετοχή τους. Να τους πω ότι στην όμορφη φιλόξενη χώρα μας, στη χώρα που γεννήθηκε ο πολιτισμός και συνεχίζει να κατοικεί εδώ, θα περάσετε όμορφα. Θα ανταλλάξουμε ιδέες και προτάσεις. Θα αναφέρουμε καλές πρακτικές που ο καθένας χρησιμοποιεί στην πατρίδα του για την ανάπτυξη εθελοντικής αιμοδοσίας. Είναι μια ευκαιρία να σμίξουμε όλοι μαζί, όπως κάθε φορά. Να ανανεώσουμε το συμβόλαιο, αυτό το συμβόλαιο με την κοινωνία και τον άνθρωπο, για προσφορά εθελοντικού αίματος, για να γίνουμε αυτάρκης από εθελοντικά προσφερόμενο αίμα. Αγαπητοί φίλοι, από 6 έως 8 Ιουνίου του 2025 στην Ελλάδα θα χτυπάει η καρδιά της αιμοδοσίας. Δεν είναι δυνατόν να λείπετε εσείς. Είμαστε βέβαιοι, είτε είστε μέλη της FIODS, είτε είστε συνάδελφοι οι οποίοι μέχρι σήμερα δεν συμμετείχατε σε ένα παγκόσμιο συνέδριο κοντά μας. Είναι μια ευκαιρία να γνωριστούμε, να ανταλλάξουμε ιδέες και προτάσεις. Παράλληλα, την πρώτη μέρα, πριν ξεκινήσουν οι εργασίες, θα πραγματοποιήσουμε την τελετή αφής της φλόγας της λαμπαδιδρομίας μας. Μια θεσμική εκδήλωση που είναι η σημαντικότερη εκδήλωση προσέλκυσης νέων εθελοντών αιμοδοτών. Θα είναι μεγάλη χαρά και τιμή να παρακολουθήσετε αυτή την τελετή έναρξης, η οποία θα σας μείνει αξέχαστη. Έχουμε επιλέξει τον ιερό χώρο της Παναγίας της Κορφιώτισσας. Είναι μια ιερά μονή σε ένα πολύ ψηλό βουνό στην περιοχή του Ξυλοκάστρου που θα γίνει το παγκόσμιο συνέδριό μας. Θα είναι μεγάλη χαρά για μας να είστε μαζί μας, να έχουμε την ευλογία για να συνεχίσουμε τον όμορφο αγώνα μας. Σας περιμένουμε με μεγάλη χαρά να σας φιλοξενήσουμε. Σήμερα βρίσκομαι εδώ, σε αυτόν τον τόπο,
σε αυτή την ιερά μονή της Παναγίας για να σας καλέσω. Να σας καλέσω να ανανεώσουμε την πίστη μας στα μεγαλύτερα ιδεώδη που είναι η εθελοντική προσφορά αίματος και η δωρεά οργάνων σώματος. Είμαι βέβαιος ότι θα ανταποκριθείτε όλοι στο κάλεσμά μας. Σας περιμένουμε με αγάπη να σας φιλοξενήσουμε. Γεια σας. Grèce 2025, là où l'histoire rencontre la solidarité, là où la flamme du don de sang brillera à nouveau,